Sanga poko marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamuak kadongan na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dinatapatupa pesta puncak, pesta gotilon doho tahun kesehatia sadarion. Dalat tadui lah marningot denggan basa dohot holong ni rohani debata tu kita. Madok mau liate mahita tu debata, ala disarihod do nguluta. Dada holang ngulu partot dion, alai doho do tahe ngulu pardagingon. Disarihod do akka dari kok dihita. Si panganon, si inumon nakparabitun. Tung macay si kopdo panarihonon di debata tu kita. Dada holan namanop pa ibana. Laos ibana do nang mangaramuti uhut marmudu nguluta. Mauliate ale Tuhan, disude panariononmu di golo nami. Tidok hata ni debata. Ikubuatumu masian patumonan ni sadok pargue ni tanui. Nada poto siat tanomi naung nilehun ni Jahuba de batam tuho jala pamasuhom mudo itu bagasan apang jala bonom mudo itu inganan sipiliton ni Jahuba de batam bahen inganat di guarna iku burjudo lehonom mu perpuluan sian nasa gugu ni tano buni sinaburhomi sian saluhut na tubuh di tanomi ganup taon. Tema diho Tuhan. Nau mangaleon pargueni angka ulau nami. Upasahat hamin mabay kalian ngusus dicolok. Hamu akadongan sahabor seau. Tuk tama do kita madok mau liate tuadupan di debata. Natotong marmudu-muduhon huriana. Terlumubi di huriana hagabipi harapat jayaon. Nunga takas tapakilalahu padonganion di debata. Di tonga-tonga di huriana. Saurdot dohok marlas ni roha mahita marsoba diadupan di debata. Alani lem rosuma parsaurata maradupun hita sama hita. Saroha sa pikiran nang sa pakilalan laho mabahen naumuli tuadupan di debata. Mauliate male Tuhan debata di saluhut pasu-pasu di huriam HKBP Harapan Jayaon. Hurian itu hatta di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan huaso ni debata nama jauh dohot nama milit hita gabe huriana. Nunga tadai jala tapakilalahon boharu mang ningulu mamaritahon berita harazaon. Dak torus pakilalan na tabu alai si patah hajib pakilalata. Dak saya torus boy di zakon dohot denggan. Alai si patah ditulak di bagasan jutni roha. Alai di bagasan saluhut nai. Debatado maddongani huriana laho mangulaho parsuruoni. Marhite ulauta sadarion. Lam hehe maha porsiota. Jalalam tuguma pakiremota. Debata di bagasan Tony Parbadia. Pargogoi mahuria parahaton barita harajaoni. Posma rohata tu debata hatana mado. Benget maho saitiop hatai asamar gogoho. Benget maho di paraluami. Ay say monang doho bahenon ni Tuhani. Mulo debata mamildit. Debatado na mga lihog gogo.
Totong ma pangasahod debata di nama kamonakon hapor siota. Hapo si maibana jala tio mahatana. Sai di pargogoy debata mahita mangulahon naho Bartolomoni rohana. Amin. Ni debata nahina holongan ni Kristus. Di bagasan uduk dohot serep ni roha. Tatopoti madusat dan nagudangi diadupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami nabadia jala nagok asini roha. Manang napigahali hami rotua dopamu. Hupar hatopot tami do sude akka dosa-dosa nami nagudangi. Tung macajuk do hami manir paksia dalammu, dang mangulahol lomoni roham. Nuaing rohami tujulom, mangido asini roham. Baga-baga ni debata taringok tuha sesaan di dosa. Songonodo hata ni Jehovah. Unak komabiar. Ai ahudo siluluhoko. Nunga pola hujo guarmu. Ahu napunaho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin.
hama turpuk epistel di minggu ta sadarion, imana tersurat di Matius bidutolu dibuhai sian ayat sada tol hasatu ayat 12 tajah hama marsika sorin. Dungi di lau-lau niari hehe masih Yohanes padidi marjamita di halongona Judea. Sungguh para jawan banua kijang. Ibana do na pinabua ni panurirang Jesaya uju na nidokna. Suara ni na majuju di halongonan. Pature hamuma dalan di Tuhani. Pahorno pamuma si dalanan nai. Imbuluni ni Allah dolos di Johannes, uling-uling dohosna, akan sehipor dohos tua ni loba dosi panganona. Dungi lahoma pangisini Jerusalem manopot ibana. Songoni dohot sudi halak Judea. Rudi saluhut akka nama ringanan di labung ni Jordani. Jadi pandidihon si Johannes manasida di aik Jordani, dung ditopoti bedosa nasida. Alai dinani idana torok parise doho saduse manopot padidion nai ninna mamadok nasida. Hamu anak niulok, isi do nama ngajari hamu pasidikor rimas narosogot. Parpueo namu mana kama, pabua naumu baro hamuna. Jala sotung didok hamu di bagasar rohamuna. Si Abraham doa manami. Ay hudok matu hamu. Terjadi hod debatado anak ni si Abraham sian akka batuon. Ainunga pola apetake tudaling yang kahau. Onpe sita bawa mana sahau nasong parpueo nadekan jala sinabuhon tuapi. Ya ahu aek do hudidi hotuhamu madok kopau bahor roha. Alai adul kumogo do narosia pudikku. Gari mabuan sipatuna hurak tama do peau. Didi honon ni ido tuhamu tod di purbadia dohot api. Di tangan do parpun, payasona mad pardenggana, papungona do mena tosopona. Alai tutungona do aku murakui, api nasora mitok. Ido sahatna. Martua do halak na tumangihon hata ni dibata, jala nau piopsa. Amin. Tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak ko didongata sa hapor siau di sadok portibion rak mahita maka tidakon au porsea di debata jahuba ido ama perguguna suatu dusan nat mo pelangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anan di debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabia siatot di purbadia adorak sohabubuha. Ido tu hata na tumaon na birni di panguman silatus.
nama tetarpajal le bana di haun penor silang. Na tuat tu bano toro dung ditano. Na mulak mangur di hari patuluhon. Nama naik tu surgo lahundul tu siamun de bata Jehova. Amanai pargugu na suatu dosanya. Di simai bana epe mangulak so tu tanoon. Mangumialak na mangulu dohot na mati. Au porosea di todi porbadia. Jaladong sana huria na badia. Huria hatopani halak Kristen akan na badia. Do di hasisan dos. Do di hatai na mando. Mula mangulu doso dan ni halak na mate. Do di angluan na sura-sura. Amin. Shalom. Tabi gema titing dihita di Sedarion 5 Minggu 27 November 2022. Guarni Minggu Sedarion 5 Minggu apen na parjulu doho tobi Minggu Raja ni hadameon nanaeng roy. Napaduon parhobas di Sedarion boima tajaha di titing. Napaduluan titing namasa naparjulu. Parmingguan pesta gotilon doho pesta puncak tahun kesehatan. Sedarion Minggu 27 November 2022 Huriata patupahon parmingguan pesta gotilon doho pesta puncak tahun kesehatan HKBP Harapan Jaya. Parmingguan sehali masuk ima di pukul waluon. Napaduaon pilihat tujolo. Di hari Minggu tanggal 4 November 2022 di Minggu Manogo doho Arian Huriata papungu pilihat tujolo dung sidung jamita si pasa atota tu komite HIV AIDS HKBP pusat. Selani tapasa ma pilihat naduminggan. Napatuluon parminggon botari pinaboton tu ruas ni Huriata. Parmingguan botari masohok mamuka siat tanggal 4 Desember 2022 sahak rodi tanggal 8 Januari 2023. Napapaton acara Natal doho tahun baru songo jadwalda bui mata jaha di titing. Parhepengon ni Huriata di mingguan bui mata jaha di titing. Saldokas ni Huriata per 27 November 2022 Huria diakoni 207.425.467 rupiah. Gotilon 122.140.000. Pusat 77.162.500 rupiah. Pembangunan 2.400.000. Transitoria 7.050.000. Sarana parkir doho dalan 71.500.000. Las ni sosoma tu sudi ruas ni Huriata asatagarar ma peliat bulan atabe. Peliat permingguan virtual na pinatupa di bagasta nang jaji imatabe. Tuata ma nama masu-masu parhepengon ni Huriata. Napalimahon ni ulang tahun torok ni ruas ni Huriata nama ulang tahun di mingguan torop na 75 halak parhalado dohot ruas pasahaton selama ulang tahun atani debata nama do di pesalmen 145 ayat 10 itu nabonardo jahuba di saluhu akadalanna jalabasa di bagasan saluhu jadi-jadianna. Songoni mah titing namasa di Huriata Saderion tuhata ma nama masuk-masuk. Kor.
Sudema hita ruas ni huria jongjong. Kor gabunga do sude ruas ni huria.
Mari dihita siya buku de nomor 767. Lausta para dema piliata. Mari dema kita. Ramena songon
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata jamita di mingguta sadarion. Ima sian buku panurirang Yesayas bidu 10 sada. Ayat sada rodi ayat 10 hujahama di tonga-tongata. Dungi ruar ma sada tunas ya tu kondisi isai. Jalamar parbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi songgok matu ibana todini Jahoba. Todini habisuhon dohot hapistaran. Todini panuturio dohot hagogon. Todini parbinotoa dohot biar maradopon Jahoba. Jala halomohonon nado hadaulatom maradopon debata. Jaladang manguhumi bana marguru tu parnida ni matana. Jaladang manguhumi bana marguru tu nabi negeni pinggolna. Marhite-hite hati gorat tahe. Uhumonna akana pogos. Jala marhite-hite hasitongan, pati kosonna uhum tuakana dangol di tanoon. Jala marhite-hite batahini pamanganna, liba sonna tanoon. Jala marhite-hite todini bibirna, bunuonna halak parjahati. Jala hati gora do hohos ni gotingna, jala habonaron hohos ni akna. Di sima maringan gopul di labung di biru-biru. Jala menggopang babiat di labung di haping. Jala tapak do anak ni lobu. Babiat dohok pinahan na pinamok-mok. Jala dak danak na met-met marmahad di si. Rap majapal ma lobu dohok babiat. Jala tapak modom aka anak nabe. Jala panganon ni singa duhut-duhut songon dorbia. Jala poso-poso marmeam-meam di labung rura ni ulok dari. Jala danak nabura sirang susu. Mangaro rohot tanganna turuang ni libe. Dangbe majahati manang mangago nasida di sadok dolok habadiauku. Ai gok parbinoto adi Jahoba tanoon sogot. Songon aek ni laut mangilukupi todolanna. Jadi masa madina sadari i. Uso-uso ma aka parbegu di urak nisi isai. Napi na tidang bahe pertonggol ni aka bangso. Jala pangulonan nado hamuliaon. Ima sahakni pajahota. Dihita sudah ruas ni huria HKBP harapan jayaon. Shalom. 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 Taboto do takas bagas ni lapatan ni hata shalom. Manang hata horas dihita batak. Ala nunga di hak kami benahi nasi holan ni rohatan tahirim di ngoluon. Nunga di bagasan ibe hasonangan hadameon. Nunga di bagasan ibe asatung sikop. Hamoraon hagabeon hasangapon. Asa di minggu sadarion adong opat. Pesta nabalga di tonga-tongat. Na parjolo di guarima minggu sadarion minggu Advent. Paduahon laos minggu sadarion mana margoar minggu tau baru parhuriaon. Asa disadok huria do mamestahon pesta sadarion. Na patoluhon. Dohok na paupaton. Tapado muibana songo tada khusus maon.
Dihita huria HKBP Harapan Jaya Pataridahon, dohot naung makilalahon, hinadenggan bahasa ni debatan nasotara sami, marhite pesta tasadarion, pesta gotilon, dohot pesta puncak tahun kesehatian manang sadani roha. Tabolus doragam niaka persoalan. Parukilon, suka duka silih berganti. Dia ka ari-ari nasalpu. Hinaborat, hinadodok ni sori mago kofiti. Tarok tohon pakilalan. Dihadihau dotok tong. Dada holani. Ragam natabolus. Ada banyak berbagai macam persoalan dalam kehidupan kita silih berganti. Terkadang ketika beban itu, ketika masalah itu, ketika penderitaan itu datang menimpa kita, kita berkata, aku tidak berdaya. Idia doho Tuhan, bohado dalam mol huat tusi. Saya sulit mengerti jalanmu Tuhan. Alai taboto do takas dipakulingi debatado hita marhite lasni roha dohot arsak marhite sude gulmit ningolut taon jala di bagasan holong nado di patarida honibana tuktongi tu tonga-tonga tamadok nang pos roham nak bejojot suhar dihilalaho alai nauli dosa kapu. Indah rencananya selalu dalam kehidupan kita. Nak pemaul hirana so mampu dak tidak berdaya kita. Tetapi jalan Tuhan itu bagi yang percaya. Imana pinatorangna diturpuhon baga-baga mesianis. Nani alaman ni hala Israel hati hai. Kahuma susah nasida. Baik situasi politik dan dengabe chaos. Dan dipakai be jabatan nai laho pasang apa debata dohot melayani rakyat dohot denggan. Tubuh ma holan na mementingkan diri sendiri hati hai. Tubuh nang persoalan di tonga-tonga ni masyarakat disude baik aspek hukum saya talu makana pogos nasomar diha-diha songonima makpakorhomma tu padaraman perekonomian alai di tonga-tonga ni situasi iro baga-baga ni debata laos imana sahatu hita janji Tuhan dalam minggu Advent di tonga-tonga ni pesta tasadarion marningot di paulak boha bangsa Israel hati haharuar sian Mesir najolo bukan dengan kekuatannya bukan dengan kepintaran bangsa itu kalau mereka bisa keluar dari perbudakan di Mesir tetapi karena kasih Tuhan jala diturpuhon ibanado Raja Hadameon naroi garibabiat singa dan lembu bisa dalam satu kandang ulo dari segala binatang-binatang berbisa tidak lagi menjadi persoalan yang menggambarkan kehidupan yang ganas, yang kita takuti, yang sering membuat kita hati kita tidak aman, cemas, dak pola be ganggu hamu ninna tuhatta, ayaudo raja ni Hadameon, ikosonang bangsokku saluhutna, ulinai hape. Molotong nuaing tamai pesta puncak tahun kesehatian dang madok salpu masa di bagasa taunon hola di bagasa taunon maju pados ni rohai daong gari babiat doh anak ni lobu boy rak merjapal bisa sama-sama berbaring
dalam satu kandang, dan anak kecil bersama mereka. Ini gambaran kedamaian, apalagi maditongani huria. Jalaiman waeng diingok bangsa Israel do, dakyai lokang sian nasida diguari mai kredo, panidangion hapor seaon nasida. Lumobi molo pesta gotilon hari raya pondok daun, pitu hari pitu borngin nasida namar pestai. Sude marlas ni roha siada dana sekolah minggu, remaja na poso, sahat tulansia, bah adong do na gagal panen, adong do pertiga-tiga na rugi, adong do ke pengusaha na sodengga proyek na merdala bermasalah, boy dodo hoton sude. Karena di tengah-tengah situasi itu kita mau melihat bahwa Tuhan, rencana Tuhan adalah rencana yang indah. Jalaidon waeng no belga di tiok bangsoi songoni manak kita. Alanido macelas roha. Anggo autuk terharu do di kebersamata dukon tapabakit panitia. Sude adong sian ganup wilayah. Hehe naposo bulung remaja makobasi akau laon. Hehe akka panitia diaka makir pasi di ganup wilayah. Anggonin narohaku na piga-piga borngi pigarion. Aya donggon waeng gok garejaon. Molopola dibuat di sewa kursi di saat di bait tenda. Aya donggon waeng sadia godang naro. Alayondo pe nayahu berek tumoro pita ro. Luar biasa martoba majosita tuhita. Jalalaus disodo mengapresiasi panitia sude nani uluhon ni amang situasi topul do amang situan napi tu puluh rap doho akadongan nasida naposo bulung napiga bornginon mangalehon gogo songoni dohot seksi paropuan na luar biasa diganup manogot ditinggal hodo bagas nasida sude patu pahon akan nauli songoni doho akka ruas nihuria tabbadu pei dua hali lope sian na titing apalagi molo ngarap pitan waing marpesta di las niroha anggo hubege siapa panitia luar biasa do puji Tuhan naing imanian gabe jumpa do songon nanido niturpu hokape di bagas kadameo saluhut molo dung do jumpa hasadaoni ai godang ai laut dos niroha si bain nasaut tung manangaha program murado tang namaul soal sarana parkir dalanon sedia haduan belum marpesta hita ala omma gobaran on namar pesta gotilo tuhuria dope alai haduan di tauni badang be ngatari da be gobara di hasadauta asal jumpa hasadaoni sude parsidohot hehe sude parhalado iganup wilayah hehe sude aka kategorial program dia pe tulus marsangap ma tuhata alani sotuk tinggal sahat tunasiduk kita non masih tomuado wilayah nasada tu wilayah nasada masih olopan di sima patarida honota pesta puncak kesehatan sadani rohai sude kategorial patu papanortoron anggona tauni tau tapido merjaji dohita laus mangido tutuhani asatu tahun naroba madok sadarion tapageas kekompakan hasadautai di panortoroni sada rohata marsangap ma debata di pestata sadarion amin mauliate ma Tuhan o debata nasangap marmulia na parmudu-mudu ngolunami hodo raja ni hadameon
Di minggu Aven na parjolon hu pestaho kami salukut habal gaum. Loas mahami. Toktong di bagasan las ni roha mangolopon. Dengan basami di ngolu nami unang ganggu roha nami mangadopi ka ari-ari ni ngolu nami. Toktong di bagasan sada ni roha ruas ni huriam. Patupa aka ulaon nauli na dengan marsiadu saluhutna. Asadoma aka pamula-mula. Asadoma aka namanigay parsaora di tonga-tonga nami. Jupa mahadameon songon suarami. Marhite turpuk minggu sadarion. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Domu tu situasi sasitongna patupa pelea tujolo do hita alain waeng dihudulan nama hita patupahon. Kantong na parjoloian non pasahatot tadoi khusus. Tu naniado panido ngata bencana alam na di Cianjur. Na pola lobi 210 halak na agoan khosa nungga sada distrik patupahoni. Jalan amplop na padua honon ima tu panitia pesta gotilon tapasaha ma di bagasan las miroha marede hita. Tidak, tidak
Tatangia koma peleata martangiang mahita. Ale de batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohon nasa olibasa ngamoliutus. Hupasahata mi masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami peleanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami rodi saleling nililing na. Mauliate marohanami tuho ala diramoti hohami di bagasan tau parhuriaon naung salpui. Asini rohamdo napasahato kami tu bagasan tau parhuriaon nai baruon. Huida hami di bagasan nasa tauni denggan ni basam. Buas doho mangaleho barita nauli tu hami. Asamardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akana porsea, akana burju manguloy hatam. Dipargogoy hodo akana porsea dohok na posom, akana mamaritahon habal gaummu di tonga-tonga ni kuriam. Tugna sohabilangat dosude denggan ni basam nasa tauni, siam minggu tu minggu, siap bulan tu bulan sahat rodi sadarion. Marlas niroha dohami nuaing marningot saluhut nai. Dohok mangalehon silehon-lehon nami nadenggan tuho. Marhite pesta gotilon sadarion. Nalaho pasanga pokodo hami alani pangaramotim. Dohok diakanahu ulah hami jala malua hami dibahek kosia ragam ni parmaraan. Nahurak tamado hami nian majalo asini roham nagodangi. Ala jot hulau si hami paretam, saya sama dosa nami, jala unang jujur pabahenan nami i, saya togu-togu mahami marhite-hite si lehol-lehom mi, asalam hupauba hami rohana sohasea, jala huito kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya buhaima rohanami marhite-hite todimi, asa hutadahami godang di si lehol-lehom mi Tuhami. Sayurupi makana pogos dohok na dangol. Unang laos mate atura paro manangise na makabiari ho. Say tatap manahaleonon jala suru pangurupi tunasida. Saya poi makana mora naduma asa dilehot tu akana hurangan. Say pasu-pasu mahatam tu rohanami. Ai ido hanguluan ni todinami. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutordem. Horas madihita laos udutat tado ulaota ima di pesta perayaan alani pinasaha mapartikianon tu panitia pesta gotilon doho pesta puncak. Asana sida mengatur hon parsaginiaka ulaota. Cik. Cik 1 1.